اشتي ما بوق فط فاتن سيك من غلي على غد ايجين سكي قول انا مولي امي ها نعم يا ما بس ايشن يوخ ما ايجين كا كان يا ايالو نون اغا يا قول ايشن يوخ ما بارا لا دام مين مول ايجين سكي نعم مين دور مش ملين ايجين كيشن مثل برايدم شينسين من ايجيميت يا ما نعم دوغ نون سكين чикян саллан чактан гаштын ясыңдан тонок торон эти ким бир оглону мен сен токсо нече оглону 8 ми 7 ми 6 ми нече ичин аманыс кейин нейлайдын яң элме жаң эл короче мен ислап бёрно ичин скин сен ялык бука жин скин вартма майрасын белен ок ислап бёрн чуа истен дашна чыктым барик сейле сейле харасат